Дыккӕгӕм июлы 85 азы юбилей банысан кодтаид поэт, прозаик, тӕлмацгӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг, Советон Цӕдисы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы уӕнг Миндиашвили Серго Виссарионы фырт. Ӕлгъыстаг не скӕнӕг нӕ равзӕрд, уӕд та цырагъдарӕг ссудзы лӕтӕн барухс кӕн сӕ развӕрд, фӕлӕ ныхсид кӕны фыдуад ӕмӕ та ахуыссы мӕ цырагъ. Миндиашвили райгуырд 1940 азы Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы Сарабукъы хъӕуы. Серго йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ цымыдисдзинад равдыста поэзимӕ. Йӕ фыццаг поэтикон фӕлтӕрддзинӕдтӕ разындысты, 12 азы майыл куы цыд, уӕд. Ахуыргӕнгӕ дӕр йе взыгъддзинӕдтӕ бӕлвырд уыдысты, бӕлвырд уыди, Суартӕ скъолайӕ сывӕллонӕй кӕй райдыдта йӕ литературон куыст, йӕ литературон фӕлварӕнтӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ фидӕны поэт бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институты райдиан кълӕсты педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы хайадмӕ филологийы факультетмӕ. Йӕ ахуыргӕнджытӕй иу уыд ныры профессор, ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Плиты Гацыр. Уыдис уыимӕ иумӕ кафедрӕйы алыгъуызон куыстытӕ, зонадон кружок ӕмӕ Серго уыцы ран активон, активон хайад иста. Мӕнӕн мӕхи хъуыды ахӕм уый, адӕймаг йӕхӕдӕг удыгъӕдӕй ӕцӕг адӕймаг куы уа, уарзон адӕймаг куы уа, адӕм кӕй уарзой, ахӕм куы уа, уӕд стӕй иннӕ хъуыддӕгтыл дӕр дзурӕн ис. Серго Миндиашвили куыста тӕлмацгӕнӕгӕй Хуссар Ирыстоны радиокомитеты, уый фӕстӕ корректорӕй газет Советон Ирыстоны редакцийы. Уыд Знауыры районы газет Колхозон царды хъӕууон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг, куыста йӕ райгуырӕн хъӕу Сарабукъы истори, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй, Хуссар Ирыстоны областы хӕсткомы культурӕйы хайады цур методистӕй. 1986 азӕй 2007 азмӕ куыста редакторӕй чингуыты рауагъдад Ирыстоны. Йӕ сӕйраг темӕтӕ фыссӕгӕн алы хатт дӕр йе сфӕлдыстады сӕйраг фарстӕ вӕййынц йӕ адӕммӕ, йӕ фыдыбӕстӕ, йе гъдӕуттӕ. Ӕмӕ егъау аргъ кодта не гъдӕуттӕн дӕр, не взагӕн дӕр, нӕ культурӕйӕн дӕр ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр. Ирон поэзийы Серго Миндиашвили разынд 1905 азты фӕуды. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр ӕрцыдысты журнал «Фидиуӕг-ы 1909 азы, педагогон институты студент ма куы уыд, уӕд. 1966 азы мыхуыры рацыд йӕ фыццаг чиныг поэтикон ӕмбырдгонд «Ныхас хуримӕ». Сергойы сфӕлдыстад ӕцӕг дидинӕг калдта дыууынӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдианы. Мыхуыры рацыд зынгӕ нымӕц йӕ поэтикон ӕмбырдгӕндтӕй. Ацы чингуытӕ Сергойӕн сты алыгъуызон темӕтыл фыст. Мӕ куыд загътон, афтӕ егъау уарзондзинад ын уыди Фыдыбӕстӕмӕ. Уыцы Фыдыбӕстӕйыл Серго нымадта Хуссар Ир. Мӕнӕ сын ныхас загътон, йӕ Фыдыбӕстӕйыл ӕй нымадта. Ӕфсӕрмыгӕнгӕ зӕгъы афтӕ: Цӕрӕнбонты дӕуимӕ иумӕ кӕндзынӕн уарзон Ирмӕ цард, ӕмӕ куы амӕлон, уӕд иумӕ дӕ зӕххӕн хи хъӕбулау ратт. Фыста ирон, уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтыл. Йӕ уацмыстӕ тӕлмац ӕрцыдысты уырыссаг, англисаг, белорусаг, украинаг, абхазаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Серго Миндиашвили фыста райдиан скъолайы кары сывӕллӕттӕн дӕр. Йе мдзӕвгӕтӕй бирӕтӕ хаст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн чингуытӕм. Тыхджын бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста сывӕллӕттӕн, сывӕллӕтты темӕ Сергойы сфӕлдыстады уый егъау фарст у. Серго хорз зыдта ирон адӕмы хъӕзныг фольклор, ӕмӕ дзы пайда кодта арӕхстджынӕй, Нартӕй райдайгӕйӕ ма кӕй зӕгъын хъӕуы, йын фадат лӕвӕрдта йӕ чиныгкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕндаг, фӕндаг арынӕн. Серго Миндиашвили ныууагъта арф фӕд ирон литературӕйы, йӕ поэзи хицӕн кӕны йӕ арф удварнӕй, стилы индивидуалондзинадӕй, бирӕвӕрсыгдзинадӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон».